Dieu de gloire, qui es aux cieux, à toi la gloire, Dieu de gloire, qui es aux cieux, à toi l'honneur, à toi la gloire, à toi la puissance céleste, à toi la gloire, à toi l'honneur, Dieu de gloire qui es aux cieux, à toi la gloire, Dieu de gloire qui es aux cieux, à toi l'honneur, à toi la gloire, à toi la puissance céleste, à toi la gloire, à toi l'honneur. Puissance, puissance à notre Dieu qui est sur le Je t'adore, je t'adore. Puissance, puissance à notre Dieu qui est sur le trône. Alléluia. Dieu de gloire. Alléluia, Tu es à notre digne, tu Dieu es digne. qui est sur le trône. Alléluia, Je m'incline devant ta face, je Alléluia, t'adore. à notre Dieu qui est sur le trône. Autorité, je bénis ton Autorité nom à l'éternel. notre Dieu Oh yeah, qui est sur le trône. puissamment. Autorité, autorité à notre Dieu qui est sur le trône. Sagesse, Sagesse désir à notre Dieu qui est sur le trône. Sagesse, sagesse à notre Dieu qui est sur Tu es digne, éternel des le armées. trône. Gloire et majesté, Gloire et majesté à notre Dieu infiniment. qui est sur le trône. Gloire et majesté, gloire et majesté à notre Dieu qui est sur le trône. Donc I come back. Eye ne mieva va eme na miekpɔ gbeƒãɖelawo alo pastɔwo alo nufiamelawo alo dɔyɔlawo yiwo nyi mawumemewo woyi ɖe nyɔnu sia gbɔ alo ŋutsu sia gbɔ si ke ye si de alo dɔtɔdegi esia le ŋuti la eye woɖe fia bena ehun miawoe zɔ lo ŋdzi ma gblɔ mi na ɖe mele sida le ŋuti nye alo dɔtɔdegi le ŋuti nye miakpɔ be ale nuke le gblɔ o nyɔnu na anyi mi gblɔ taflatsi mia ɖe yi ɖɔ miakpɔ mia mia ɖe kpavi ɖe miava ame aɖeke magana anyi wa katã wa ka hlẽ. Tous, ils fuient. All will flee. Wa katã wa ka hlẽ. Est-ce que Jésus, quand il va voir quelqu'un qui a le sida, Jésus va fuir cette femme, Jésus va fuir cet homme? Can Jesus No. Christ, seeing a person who has HIV, will he flee, run away from this man, run Ne away from this Aƒetɔ woman? Yesu Kristo kpɔ nyɔnu alo ŋutsu aɖe si ke ŋuti dɔléle sia le aɖe, ɖe wòate ŋu asi le ŋutia? Ao. Si vous voyez If you see Ne miekpɔa, comment l'amour que Jésus a pour le monde, the love which Jesus Christ lɔlɔ̃ has ke for the Aƒetɔ world, Yesu Kristo ɖo ɖe xexea, nous les enfants de Dieu que nous parlons, nous crions, nous disons que nous avons l'amour, l'amour, l'amour. Est-ce que vous avez l'amour comme Jésus? We children of God who shout, who proclaim, who declare we have love, we have love. Do you have the love of the mi Lord Jesus Christ? ame yiwo nye Mawu viwo míele lɔlɔ̃ dom gblɔ be lɔlɔ̃ le mía si, lɔlɔ̃ le mía si, lɔlɔ̃ le mía si. Ɖe míeɖo lɔlɔ̃ yi ke le Aƒetɔ Yesu Kristo si ɖe na mía nɔviwoa? Président. Hallelujah. Gloire à Dieu. Le problème de l'homme aujourd'hui, le problème de l'homme, le problème de l'homme aujourd'hui, le problème des chrétiens aujourd'hui dans ce monde, c'est que quand le frère pèche, tout le monde le fuit. C'est le problème que le monde entier a aujourd'hui. Man's problem, Christians' problem today is that when their friends, when they sin, they begin to speak. Xexea katã ƒe kuxi egbe enye bena ne eva va eme be woa nɔvi aɖe dze nu vɔ̃ me la, ame sia ame sia le egbɔ. Le problème de l'homme. Man's problem. Amegbetɔ ƒe ekuxi alo kuxi alo nya enye Et gbe l'homme bena dont je parle, les chrétiens, les gens disant qu'ils sont la lumière de ce monde, le problème qu'ils ont dans ce monde, quand leur frère pèche, tous ils le fuient. Si Jésus-Christ était comme ça, est-ce que Jésus-Christ aussi était comme ça? Est-ce qu'il allait venir prêcher, mourir pour les pécheurs aujourd'hui? People that I'm talking about are Christians, so-called the lights of the world. Christians, so-called the light of the world. When their brother sins, all flee, all abandon, all forsaken. Kristotɔwo, ame yiwo yɔ woa ɖokuiwo be xexea me ƒe kekeli, woawoe gbea woaƒe kuxie nye bena ne woa nɔvi aɖe ge dze nu vɔ̃ me la, ame sia ame sia le eŋu. Ne Aƒetɔ Yesu Kristo si ke ŋutɔ va ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta, ne ele nɛ alea ɖe, aleke wɔ wòate ŋu ava ku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo míawo ta? Le problème des enfants de Jésus, c'est ça. Les enfants de Jésus, c'est leur problème. Si tu es parmi ces gens qui ont des problèmes comme ça, ils fuient leur frère parce qu'ils sont pécheurs. Mais ils ont oublié aussi qu'ils sont remplis de péchés de tête jusqu'aux pieds. Leurs péchés sont pires que les autres. That is their problem. That is Christians' problems today. When their brothers sin, they begin to flee, they forsake, they abandon them. Forgetting that they themselves, they are more sinful than their brothers. Their sin are from their heads all the way to toe. If the Lord Jesus Christ had done this, who would have been saved? Eye Kristotɔ ƒe kuxie nye gbe bena ne woakpɔ woabe nɔvi aɖe ge dze nu me la, woa katã wosia le eŋu. Vɔa, dzɔgbevɔ̃etɔe nye bena woa ŋutɔ hã woawo le nu vɔ̃ me tso ta dzi kaka va kɔ ɖo woaƒe afɔviwo dzi kpakple woaƒe dzeglefesuwo dzi. Gake ne ele alea ɖe, ne Aƒetɔ Yesu Kristo ne ya etsɔ nɔnɔme sia va mía gbɔ ɖe, aleke wòawɔ ate ŋu aɖe mí? Ame kae le mía dome ate ŋu akpɔ ɖeɖe mahã? C'est le problème des enfants de Dieu, soi-disant qui sont des enfants de Dieu. Ils fuient leurs frères, ils fuient leurs sœurs. Ils n'ont pas le courage d'approcher leurs sœurs, leurs frères, parce qu'ils ont attendu qu'ils ont péché. Mais pourtant, leurs péchés sont plus grands, nombreux, plus que le sable de la mer, plus que leurs frères et leurs sœurs. It is the problem of children of God today, so-called children of God today. They flee their brothers, they flee their sisters, when their own sins are more numerous than the sands of the sea. Eye Kristotɔ geɖewo gbe ame yiwo yɔa woa nɔ ɖe woa ɖokuiwo be Kristotɔwo, yiwo nye Mawu viwo geɖewo. Ne woa ŋutɔwo, eye wokpɔ woa nɔviwo woge dze nu vɔ̃ me la, wosia le woa nɔviwo ŋuti. Vɔ woŋlɔ be xa bena yewo ŋutɔ yewole nu vɔ̃ me eye yewoƒe nu vɔ̃ wɔwɔwo gɔ̃ hã wu yewo nɔviwo ƒe nu vɔ̃ wɔwɔwo. Si Jésus-Christ était comme ça, est-ce que on allait le prêcher aujourd'hui aux gens? Point d'interrogation. If Jesus Christ was like this, would we preach him to people today? Ne Aƒetɔ Yesu Kristo le alea ɖe, ɖe míati aƒo nu to eŋuti na amewo egbea? Jésus n'était pas comme ça. Jesus Christ was not like that. Aƒetɔ Yesu Kristo menɔ alea o. Jésus n'était pas comme ça. Menɔ alea o. Like that. Jésus est venu pour mourir pour les pécheurs. Jesus Christ came to die for sinners. Aƒetɔ Yesu Kristo va ku ɖe nuvɔ̃wɔlawo ta. Est-ce que vous aussi vous pouvez mourir pour les pécheurs? Ɖe miawo hã miate ŋu ku ɖe nuvɔ̃wɔlawo ta. Jésus est venu réconcilier le monde avec Dieu. He came to reconcile the world with God. Aƒetɔ Yesu Kristo he ŋutifafa va kple amegbetɔ kple Mawu dome. Parce que Dieu était en Christ. Because God was in Christ. Elabena Mawu le Kristo me. Vous aussi vous disiez que Dieu était en vous. You also say that God is Eye in miawo you. gɔ̃ hã miegblɔ be Mawu le mia me. Et vous fuyez vos frères parce qu'ils ont péché. And you Eye flee your brothers because they, miele they sisi sin. le mia nɔviwo ŋuti Et elabena wowɔ vous nu vɔ̃. blasphémez vos frères, vos sœurs, parce que Dieu vous a montré dans vos rêves fabriqués dans vos sommeils. And you blaspheme your brothers and sisters because God showed you in your dreams, your fabricated dreams, your lying dreams. Eye miele fɔ bu mia nɔviwo alo fɔ bu mia nɔviwo elabena nu ka o mieku drɔ̃e kpakpa ɖe drɔ̃e kpakpa ɖewo mieku le alɔmea miekɔ drɔ̃e kpakpa ŋɔwo kɔ nɔ fɔ bu mia nɔviwo. Vous avez fabriqué vos rêves de votre propre entreprise, de la tromperie de vos propres cœurs. Because of the lying and deceivableness of your hearts, you have made up your own dreams. Miaƒe dzigbagbawo alakpadziwo mikɔ hama mikɔ zu mikpa enya mikpa drɔ̃wo eye mikɔ nɔ mia ɖokuiwo flum be yewoku drɔ̃e yewoku drɔ̃e. Que Dieu, lui, n'a pas fait un rêve. That God did not have a Mawu ya meku drɔ̃e o. Lui-même, il est venu en personne. He himself came in person. Eya ma ŋutɔ va le ŋutilã me. Dieu lui-même, il est venu en personne. He himself Eya ma came va in le person, ŋutilã God. me. Vous allez dire, j'ai entendu ce que disent les prophètes. Oui, qui prophétisent à mon nom des mensonges en disant, j'ai eu un songe, j'ai eu un songe. Jusqu'à quand ce prophète veut-il prophétiser le mensonge, prophétise la tromperie de leur propre cœur, la tromperie de leur cœur? Deceivableness of their hearts. Mía míese ame geɖewo gblɔ bena manya gblɔ bena ame geɖewo woanɔ drɔ̃ kum be míeku drɔ̃e míeku drɔ̃e míeku drɔ̃e va se ɖe ka yi mia ŋutɔ mia miatɔ te mia ɖokuiwo fluflu ku ɖe miaƒe drɔ̃e kukuwo ŋuti o edrɔ̃e kpakpa ame ŋutɔ ɖokui ƒe drɔ̃e kpakpa be ku drɔ̃e. La tromperie The deceive Ame ɖokui beble. de leur cœur. Of their hearts, the deceit of Dzime their hearts. ƒe ame ɖokui La beble. tromperie de leur cœur. The deceitfulness of their hearts. Dzime ƒe ame beble. Voici, dit l'Éternel. Here says the Lord. Mise Aƒetɔ Yehowa ƒe gbe. J'en veux à ceux qui prophétisent des songes faux. I want a piece of those who speak about false visions. Mele ame yiwo le alakpa drɔ̃ewo alakpa ɖeɖefiawo xɔ ma me le wo Qui dzi. les racontaient And they tell these visions. Yewo le nya siawo gblɔm na ame bubuwoa. Et qui égarent mon peuple And who go make astray Eye backslide my people. wokplɔ nye dukɔwo yina ɖe tsɔtsrɔ̃ mea. Par leur mensonge, par leur mensonge et par leur témérité. By their lies. To woaƒe alakpadada kple woa ŋutɔ woaƒe dzi ƒe amebeble me. Je ne l'ai point envoyé. I did not send them at all. Nyemedɔ wo kura Et o. je l'ai point donné d'ordre. And I never gave them an order. Eye nyemena wo gbe hã be woaƒo nu o. Et ils ne sont aucune utilité à ce peuple, dit l'Éternel. And they're not a good use to these people, Eye says the Lord. asixɔxɔ aɖeke mele woa si ku ɖe nye dukɔ hã ŋuti J'ai o. rêvé. Meku drɔ̃e. On m'a dit dans le rêve qu'il est déjà échoué depuis. They told me in a dream that you Eye wogblɔ na le drɔ̃ me bena ebu xoxo. Et toi, tu as diminué depuis fort longtemps. And they have been diminished since a long time ago. Toi, il a fait un rêve que la personne a échoué. On dit dans le rêve, non, la personne est déjà échouée depuis. Lui, là, la fondation du monde, lui, il n'a jamais péché jusqu'à aujourd'hui. Eye wo ame si le nya sia gblɔm wa ke o ya me dze anyi kpɔ va se ɖe ke me wowɔ hehe si alo si ke wodzi wa o ya me ge kpɔ gbeɖe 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 o ya Non, o c'est ame très bon. ame dzɔdzɔ kpɔ ne o enyo ŋutɔ ye. On n'a pas besoin que Jésus vienne mourir pour lui, quoi. O ya mehiã be Aƒetɔ Yesu Kristo ne va ku ɖe ta o. Parce que tu es saint, agréable. Because you're holy, you're present. We don't need the Lord Jesus Christ to come to die for you. Elabena ne le kɔkɔe elabena ne nye ame nyuie. Des mensonges, la tromperie de vos cœurs. Lies and the deceits of your hearts. Alakpadada kple miaƒe dzi ƒe Et amebeble. vous croyez quand vous parlez comme ça de malice, comme des serpents fiables, vous croyez que l'Esprit de Dieu peut être en vous. Vous croyez vraiment? And when you speak like that, these hard, wicked, hateful things, do you think the Spirit of God could be within you? Eye ne miele nu ƒom alea, ɖe mi xɔ se be Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia mea? Regardez vos cheveux. Look at your hair. Les cheveux sont devenus blancs. Regardez votre âge. Il ne reste pas quelques jours. Vous allez quitter ce monde. Et regardez ce que vous avez. Les richesses que vous avez dans vos cœurs. Richesses des péchés, des milliards de péchés. Et par quel moyen vous allez passer un jour pour aller au ciel? Combien de personnes vous allez réconcilier à Jésus-Christ? Quel est le travail de l'ambassade de Jésus vous avez fait sur cette terre quand vous étiez en vie? Look at your hair. Your hair is white. You are old. You are about to die and leave this earth. However, your hearts, they are filled and filled with sins and sins and iniquity. What you're going to do when you present yourself before God? Are you going to stand? You need to live here as an ambassador of the Lord Jesus Christ. Mikpɔ miaƒe ɖahewo ɖa, ɖahewo ƒeƒeƒeƒe ŋkeke sue aɖe ko kpɔtɔ ɖe miate ŋu dzo le anyigba dzi. Vɔ miaƒe nu vɔ̃wo sɔgbɔ wu kotoku alafa bla. Mikpɔ miaƒe dzi, nu siwo katã le miaƒe dzi me, enu vovowo, enu ko, nu gbãgbã, nu kakakawo, nu yiwo mate ŋu kplɔ ame kɔ ɖe dziƒo. Wowo sugbɔ woaƒu takɔ. Vɔ mi le gbɔgblɔm be woayi, wole abe miliawo ɖe. Riches en péché. O mi nyi kesinɔtɔwo, mi nyi mi miliatɔwo, ame siwo si ga le tsitɔwo le nu vɔ̃ me. Ye ka yi mi gbɔna dziƒo yi ge o? Et c'est juste, c'est quand vous allez réconcilier quelqu'un à Jésus. Eye ye ka yi ye mi ɖɔ alo mi wɔ ɖɔɖɔɖo ɖe ame aɖe dome alo nɔvi aɖe dome le Aƒetɔ Yesu Kristo ta o? When is it we will reconcile people to God? Tous les enfants de Dieu se disent que Dieu est en moi. All the children of God, they say that God is within me. Mawuviwo katã nɔ edzi gblɔm be o Mawu le kpli mi, Mawu le mia dome. Jésus, lui, n'a pas dit, mais il a montré en action. Jesus did Ah, not say, but he showed in Aƒetɔ Yesu action. Kristo megblɔ vɔ eɖe fia le dɔwɔna me. C'est pas en théorie que Jésus a dit, mais en pratique. It's not in theory that he said, but it's in Aƒetɔ practice. Yesu Kristo megblɔ le nu me o gake ewɔe to dɔwɔna me. Aujourd'hui, les enfants de Dieu sur cette terre, nous sommes la lumière de ce monde, nous sommes le sel de ce monde. Dieu avec nous, Dieu à moi, Dieu à moi, c'est des théories seulement. En pratique, 0 plus 0, néant, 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 néant. Tous. Today, the children of God is only theory. The children of God, the light of this world, they say this, they say that, but it's only theory. There's no practice. Egbe Mawu viwo nɔ ɣli dom, o Mawu le kpli mi, Mawu le kpli mi, Mawu le kpli mi, o Mawu nye mía tɔ, Mawu le mía me, míawo Mawu le mía me. Eye woaƒe nuƒoƒowo nyi nume ƒe nyagbɔgblɔwo vɔ ememememea wonyi go gbalo, gbalo kple gbalo, tofloko kple tofloko, to kple tofo kaka trɔ zu tofloko, floko, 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 floko. Mais la parole de Dieu dit que Dieu était en Christ, réconcilier le monde avec lui-même. Alléluia. C'est ce que Jésus lui a fait. Il a prouvé que Dieu était en lui et il a réconcilié le monde avec Dieu. Quelles sont les réconciliations que toi, enfant de Dieu, tu as fait et Dieu a accepté et Dieu était content que tu l'as fait? Nothing, il n'y a pas. And for you, what is the conciliation which you have done, reconciling the whole world to yourself? Because the Bible says, God in Christ reconciling the whole world to himself. So what have you done in such a thing? Mawu nya na mienya bena Aƒetɔ Ye- Mawu le Aƒetɔ Yesu Kristo mea wɔ xexea ɖeka gba kple Mawu wɔ Mawu wɔ xexea ɖeka kple Mawu o ya ɖe nu kae ne wɔ si ke nye ɖɔɖɔɖo ɖe ɖɔɖɔɖo nɔvia ɖe kple nɔvia ɖe dome le Mawu ale Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme o zi ɖeka gblɔ na míakpɔ ɖa. Il n'y a pas. There is none. Mele anyi mele anyi En o. n'imputant point aux hommes leur offense. Il les a mis en nous la parole de la réconciliation. Est-ce que vraiment tu as la parole de la réconciliation en Jésus? Est-ce que la parole de la réconciliation de Jésus est en toi et tu dis que tu es enfant de Dieu? Not counting man their sin, but putting in them the word of reconciliation. Do you really have the word of reconciliation in you? Do you have this word living in you? Ɖekawɔwɔ ƒe nya ke le Kristo me eye Mawu to edzi eye wòwɔ xexea katã kple xexea katã wɔ ɖeka kpakple Mawua. Ɖe nya sia le mewɔa ɖekawɔwɔ ƒe nya sia ɖe ɖɔɖɔɖɔɖo ƒe nya sia le ɖe ele mewɔa eye nu ka netsɔ le wɔwɔm o ɖe nekɔ ɖɔli alo nekɔ wɔ ɖɔɖɔ ɖe le ame kpakple Kristo domea? Quand Quand Dieu était en Christ, When God was in Eyi Christ eyi Mawu le Kristo me et la, il a réconcilié le monde avec Dieu, and he reconciled the world, eye wowɔ with xexea God, ɖeka kple Mawua, il a pris leurs péchés sur lui et puis les a confiés à Dieu qui sont saints. Voici eux, ils sont saints. Ils ont fait un avec Dieu. Comment vous faites vos réconciliations avec les gens en Jésus? He took their sins and then he brought them to Lord Jesus, to God as righteous, as holy. So what are you doing reconciling the whole world with God? Exɔ ame siawo katã xexea katã ƒe nu vɔ̃ ɖe eɖokui dzi eye wòtsɔ xexea katã na Mawu bena a ame siawo trɔ zu ame dzɔdzɔewo. Nu ka wɔm miawo mi le hena dzɔdzɔenyenye? Ye wòxɔ trɔ xɔ woƒe nu Xɔ vɔ̃ ɖe xɔ eɖokui dzi. xɔ xɔ nu vɔ̃ ɖe eɖokui dzi be ya fifia woawo wotrɔ zu ame dzɔdzɔewo. Fifia nu ka wɔm miawo mi le hena dzɔdzɔenyenye ɖe amegbetɔwo ta o? Jésus a pris tout le monde entier, leur péché sur lui, et puis il les a réconciliés avec Dieu. Et il n'a jamais compté péché de quelqu'un, mais il est mort pour tous. Jesus Christ never count the sin of one single person. But what he did instead is he took the sin of the whole world, he put it to himself, and then he gave them his righteousness. Eye Kristo exɔ xexea katã be nu vɔ̃ ɖe eɖokui dzi eye wòtso afia na xexea katã eye mebu fɔ wo o eye xexea katã ewɔ wo kple Mawu domea ewɔ wo ɖeka ewɔ ɖɔɖɔɖo na xexea kple Mawu. Et lui-même est devenu pécheur pour que nous nous devenions saints, pour que nous, dans son péché, nous soyons justifiés, qu'on est saints. Ewɔ eɖokui nu vɔ̃ wɔla bena míawo míanye ame dzɔdzɔewo. And he himself became sin that we, in him, we might be righteous. Et maintenant, quand ils ont mis, aujourd'hui, quand il nous a dit qu'à partir de Jésus, on est réconcilié avec Dieu, il nous a fait saints. Maintenant, il a mis sa parole de réconciliation à nous. Qu'est-ce que nous aussi nous faisons aujourd'hui? Now, after reconciling ourselves with God, He put His word of reconciliation in us. Now, at this moment in time, what are we doing in order to do that? Eyi ke me Kristo wɔ ɖɔɖɔɖo gba kple mía kple le mía kple Mawu dome la, azɔ etsɔ ɖɔɖɔɖo ƒe nye sia de mía me bena míawo míakɔ wɔ dɔ. Azɔ nɔnye gba kple nɔvinye, aleke míele ɖɔɖɔɖo sia ƒe ŋutinya ƒe dɔ wɔm ɖo? Est-ce que vraiment Dieu a mis en toi sa parole de la réconciliation en toi vraiment? Combien de personnes tu as réconcilié avec Dieu? Dis la vérité. Did God truly put His word of reconciliation inside of you, you Christian? Because how many people have you reconciled with God? Say the truth. Ɖe Mawu tsɔ ɖɔɖɔɖo ƒe nya alo ɖekawɔwɔ ƒe nya de me o nyateƒetɔea? Ne nyateƒe wònya ɖe, ame nene ne ɖɔ ɖo le Mawu dome o, ame nene ne ɖɔ ɖo le Mawu kple amegbetɔ dome ɖe, ame nene ne wɔ ɖeka kple na o, ne ɖɔ wo kple Mawu dome ɖo, xlẽ wo na mí. Combien de personnes? Ame nene yo. How many people? Si ce n'est pas de médisance, si ce n'est pas de calomnie, si ce n'est pas de parler mal de ton frère, parce que c'est lui il est comme ça, c'est lui qui est comme ça, lui il est péché, Dieu m'a montré, il est péché, il est tombé, il est tombé, il est tombé. Toi tu es déjà au ciel, est-ce que toi la trompette a sonné pour toi? Est-ce que tu connais tes crimes? Est-ce que tu connais ton péché? Tu connais combien de fois tu pèches? Est-ce que tu peux lever tes doigts que tu n'as jamais péché 24 heures? Est-ce que tu peux lever tes doigts que tu n'as jamais péché dans tes pensées une heure du temps? Tu peux le faire? Tu as le courage de le faire? If it's not speaking bad about people, speaking bad about what they do, saying that they sin, they sin, they sin, the person has failed, the person has failed, the person has failed, and you yourself, are you righteous? And you yourself, are you holy? And you yourself, do you not sin? Can you raise your hand up and say that in one hour you have not sinned, or in one day you have not sinned? Has the trumpet rung for you? Are you already in heaven? And look, you're speaking in such a way. Eye edze dzi míegblɔ be amea dze anyi egelo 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 vɔ wò ŋutɔ aɖe ɖe ne sɔgbea ɛ wò ŋutɔ aɖe ɖe menye nu vɔ̃ wɔla kpɔ aleke ne le nu vɔ̃ wɔm ɖe nate kɔ asi dzi agblɔ be yemewɔ nu vɔ̃ kpɔa kpɔ aleke ne le nu vɔ̃ wɔm Ɖe ɖeka me. Le aɖaƒoƒo ɖeka me miniti ɖeka me kpɔ nu vɔ̃ yiwo katã wo ne Tamesusu. Atamesusuwo me edziwo me nukpɔkpɔwo me afɔɖeɖewo me tame nu ɖe kpekpe kpɔ aleke ne le nu vɔ̃ wɔm ɖe nate ŋu gblɔ be ya menye nu vɔ̃ wɔla. Kpɔ dada. Dada yi ke le me o. Nuƒoƒo, amezuzu, amenyagbɔgblɔ, amegɔmezɔzɔ, amenɔvi gɔmeƒoƒo, kpɔ nu yiwo katã le me o. Liʋi liʋi wɔwɔ kpakple Kunyanga tsɔ mɔ menye be kunyanga o. Oh. Bu ɖokui o. O tu es vieille, mais on saura pas que tu es vieille. Tu te respectes même pas. You're old, but you don't know that you're old because you don't respect yourself. Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ. Mi le Kristo ƒe dɔhawɔlawo ƒe dɔ wɔm na Kristo Yesu. As a result, we function as ambassador for the Lord Jesus Christ. Est-ce que vraiment tu fais les fonctions d'ambassadeur de Jésus-Christ? Do you do the function of Ɖe ambassador for the Lord Jesus nyateƒetɔ ne le Christ? Kristo ƒe nɔƒeɖɔla ƒe dɔ wɔma? Est-ce que c'est vraiment la fonction d'ambassadeur de Christ, ça que nous faisons ça, enfants de Dieu, les chrétiens, c'est ça ce que Dieu veut de nous? Is it truly the function as ambassadors of the Lord Jesus Christ that you Christians, children of God, are doing? Ɖe wònye nyateƒe Kristo ƒe dɔ teƒeɖɔwɔlawo alo nɔƒewɔlawo ƒe dɔ wɔm míele alo ambassadorwo ƒe dɔ wɔm míele nyateƒetɔ ya? Contraire. On the contrary, O akpa sagatɔ. Contraire. on the contrary, Akpa saga wɔm Au lieu míele. de réconcilier, le contraire de réconciliation, c'est ce que nous faisons pour Dieu. Instead of conciliating, we are separating. Le yi ke me wa míawɔ amewo ɖe woawɔ ɖeka na Mawu mi dzo kaka na amewo mi ma na amewo. Dieu exhorté par nous, nous vous supplions, nous supplions au nom de Christ, soyons réconciliés avec Dieu. Combien de personnes se sont réconciliées avec Dieu dans ce monde? Il n'y a pas. Il n'y a pas. Et la plupart des gens qui ne sont pas réconciliés avec Dieu, c'est les enfants de Dieu qui les ont dispersés dans ce monde. How many people are not reconciled with the Lord Jesus Christ during this time? And many of these people who have not been reconciled have been sent away, dispersed, given away, scattered by Christians. Ame nane le mía dome le anyigba dzi yiwo katã wɔ ɖeka gba kple Mawu eye ne míekpɔa ame siwo katã mewɔ ɖeka gba kple Mawu le anyigba sia dzia míakpɔ be woawo le kakamewo woawo le do mama nɔvi gba kple fofowo dome kakamewo le tsakamewo le yiyɔ. Celui qui n'a point connu le péché, il a fait devenir pécheur pour nous afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Dieu qui n'a jamais péché, mais il est venu comme un péché pour que toi et moi, nous soyons justes devant Dieu. God who never knew sin, but he became as sin that you and I might be just before God. Mawu yi ke mewɔ nu vɔ̃ kpɔ oa eya eva abe nu vɔ̃ wɔla ene eye wòtsɔ nu vɔ̃ eɖokui dzi bena nye gba kpli woa míaxɔ dzɔdzɔnyenye bena mi magba nye nu vɔ̃ wɔlawo o. Regardez combien de personnes on a dispersées dans ce monde. Look at how many people Mi we have dispersed kpɔ ame on nene this earth. míekaka le anyigba ya dzi Comme o. le dit, malheur, vous tous qui ne réconciliez pas les gens dans ce monde. Malheur à nous. On commence par les pasteurs. Malheur nous aux pasteurs qui détruit et disperse le troupeau de Dieu. As they say, "Woe, woe to you pastors who disperse and destroy the troop of God." Abe ale woŋlɔ ɖi bena baba na alẽkplɔlawo alo hakplɔlawo osɔfowo ame yi ke le Mawu ƒe alẽwo kakam. Malheur Baba aux na mi. apôtres qui dispersent les brebis. Baba na apostolowo yiwo le Mawu ƒe haviwo kakam. Malheur aux évangélistes, malheur aux apôtres, malheur aux docteurs, malheur aux évangéliques, malheur tous les noms que vous avez, tous les titres que nous avons, malheur à nous, et si nous ne faisons pas le fonction d'ambassadeur que Jésus lui-même veut, malheur à nous. Woe to us, whether it be evangelists, whether it be doctor, whether it be prophets. Woe to us if we do not do or take up the function of ambassadors as the Lord Jesus Christ wants us to take. Eye míaxlẽ nu sia le Jeremia ƒe agbalẽ 29 kpukpui gbã me bena baba na osɔfowo, baba na gbeƒãɖelawo, baba na nufialawo, baba na ame yiwo nye ame siwo xɔ na amewo, baba na ame siwo wonye hakplɔlawo eye yi si kewo katã le amewo kakam le yi ke me ke wòle be woaƒo Mawu viwo nu ƒua wole wo kakam la Mawu nya be baba na mi. Vous avez dispersé mes brebis, vous l'avez chassé, vous n'avez pas pris soin. Voici, je vous châtirai à cause de la méchanceté de vos actions, dit l'Éternel. As I said here, they have not taken care of the sheep. They have not taken care of them, fed them, but instead they dispersed them. And as a result, the Lord Christ is saying, for this He will hit them, He will punish them. Mi metsɔ ɖeke le me na nye alẽviwo, mi kakawo, mi do vlowo eye mi nyawo katã ɖo gbe ta Aƒetɔ Yehowa be miahe to na alẽkplɔla yiwo katã wo katã wɔ dɔ siawo katã ya he to na wo. Si les enfants de Dieu, un enfant de Dieu, qu'il pèche, tout le monde l'abandonne. Quand il pèche, tout le monde l'abandonne. Vous tous qui abandonnez les gens qui ont péché, vous croyez que Dieu lui sera avec vous? When Ne a child of God sins, Everyone abandons him. When a child of God sins, everyone forsakes him. You who are abandoning and forsaking people, do you think the Lord God will not forsake you? Ee, Mawu viwo, ne wo egbe Mawu vi aɖe wɔ nu vɔ̃a, Mawu vi kpɔtɔwo katã wogbea nu le egbɔ eye ame sia ame sia dzo le egbɔ. Ɖe miawo mixɔ se be miawo ya, ne miawo miwɔ nu vɔ̃ na Mawu alo mixɔ se be Mawu ate ŋu nɔ anyigba kpli mi le nɔnɔme si ke miawo mile eye mile mia nɔviwo nyam alo mile nu gblẽm le woa gbɔ le woaƒe nu vɔ̃ me dzedze me ea? Non. No. Ao. Bien-aimé, Beloved, Nye lɔlɔ̃vi lɔlɔ̃tɔwo, quand tu parles mal de ton frère, tu parles mal de toi-même. When you speak bad about your brother, you speak bad about Ne yourself. èle nu ƒom tso nɔviwò ŋuti, nu ƒom vɔ̃ tso nɔviwò ŋuti, nya bena èle nu ƒom vɔ̃ tso ɖokutɔ ɖokuiwò ŋuti. Vous tous qui quittent vos frères et vos sœurs parce qu'ils ont péché. Non, il a péché. Dieu m'a dit qu'il a péché. Et tu n'as pas le courage de le dire face à face. Quand il a péché, tout son péché, tout son crime, ça va venir sur ta tête. C'est toi qui vas payer parce que tu ne l'as pas dit la vérité. Oh, you are leaving, forsaking your brothers because they sinned. They sinned, you say. They sinned, you say. Instead of having the courage to go up to them and tell them their sins, be very careful because their sins might be upon your head. Eye mi ame geɖewo miase be mia nɔvi aɖe wɔ nu vɔ̃, o ekpɔ miadzo le gbɔ, ewɔ nu vɔ̃ lo, ewɔ nu vɔ̃ lo, ewɔ nu vɔ̃ lo, ewɔ nu vɔ̃ lo, eye miadzo le gbɔ. Vɔa miem yi egbɔ agblɔ me, ao nɔvinye adzo, nɔvinye esi, nɔvinye Elizabeth, ne wɔ nu sia leke, o Mawu dɔ ɖe gbɔ be maƒo nuƒo na wò. Megblɔ nya aɖeke na wò, ne dzo le gbɔ, ne dze nuƒo lo ƒoƒo le ŋutia, nya be ebe nu vɔ̃ yiwo katã wowɔa ava dzi elabena nu ka o. La he fe sia elabena megblɔe ne o, meƒo to ne o. It's just gonna pay the load, the burden. You're gonna pay for it. Tu dis à ton frère qu'il a péché parce que tu te crois que tu es saint, orgueilleux. Au lieu de ramener ton frère pour lui dire de ta vie, mon frère, ma soeur, moi si j'étais un pécheur, avant que le Seigneur Jésus m'a appelé. Voici même quand j'ai accepté Jésus, voici des fois j'ai échoué. Des fois à le moment je crois que je suis déjà arrivé. J'ai échoué encore, j'ai échoué, j'ai échoué, j'ai échoué. Mais par la grâce de Jésus, je suis arrivé à ce point et Saint-Esprit m'a affermi. Mon frère, ma soeur, Dieu m'a envoyé vers toi pour que tu dois savoir que le temps est déjà prêt. Il faut être prêt que la trompette de Dieu peut sonner à tout moment. Il ne faut pas que le sang de Jésus sera vain dans ta vie. Il ne faut pas perdre ton âme quand tu perds ton âme. Et ne risque pas de perdre ton âme. Il ne faut pas aller en enfer. Quand tu iras en enfer, qu'est-ce que tu diras au Seigneur Jésus? Pour tous ces sacrifices qu'il a fait sur la croix, tu lui diras quoi? Que Jésus n'était pas aimé? Tu vas lui dire, quand tu parles à quelqu'un comme ça, franchement, sa conscience va, ce que tu vas dire, ça va toucher son cœur et puis il va prendre une décision de se repentir sincère. You talk about your brother, you who condemn your brother, you who forsaken or abandon your brother because they sinned, because you think that you are righteous, you are holy more than them, you arrogant, you prideful person. Instead of going up to them and reconciling yourself to them, saying to them, "My brother or my sister, I also went through the same thing. I thought I made it, but I fell. I thought I made it again, but I fell. So I fell, I got up, I fell, I got up, I fell, I got up." However, you continue, you take heart, you go ahead and it will all be fine. Instead of doing this, if you do such a thing, it will touch the person's heart and bring them back to the Lord Jesus. Eye ne ekpɔ nɔviwo aɖe edze nu vɔ̃ me ayo wodze agɔ la, natɔ nuƒoƒo adze nya vlo gbɔgbɔgbɔgbɔgbɔ lekelekele ao menyo ale o. Nu gbãtɔ ke wòle bena nawɔ bena nayi egbɔ naƒo nuƒo ne o nɔvinye, nye hã yi ke medze azɔ le azɔzɔ gɔmea, medze anyi wo, medze anyi mefɔ, medze anyi mefɔ, medze anyi mefɔ. Mawu kpe ɖe ŋuti ye eye to Mawu be amenuveve me, to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ametakpɔkpɔ megbe la, egbe hã nye hã mete le te sese ɖe mate ŋu ƒo nuƒo na o, mate ŋu gblɔ na wo be wɔle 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 ta emɔa dzi sese azɔlɔzɔzɔ mefafa kura o ta ate ŋu dze anyi ezãdodo yiyiwo li, ŋkeke ƒe yiyiwo li ta ɖe like sesie do Mawu ne do ŋusẽ wò yi ŋkɔ megagbɔdzɔ o, naƒo nuƒo nɛ, nado ŋusẽ, nado vevie vevie ɖe ŋutɔ. Ne eƒo nu nɛ alea la, ame sia la aɖo ɖe eɖokui dzi eye wòatrɔ le eƒe dzime vavãe. Ale sia wòle be míawɔ, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo. Et c'est ce que Dieu veut. And that's what God Eye desires. esia Mawu le di tso mía gbɔ. Vous venez orgueilleusement You come Eye arrogantly. miava dadatɔe. Dieu résiste toujours les orgueilleux. God always resists Mawu those who are tsia tre ɖe arrogant and dadalawo prideful, ŋuti. Écrivez quelque part Miŋlɔe ɖe afi aɖe que vous n'avez jamais oublié. That you will never forget. eye mimaŋlɔe be gbe ɖe o Quand tu as l'esprit d'orgueil, elabena Because you have the spirit dada of arrogance. gbɔgbɔ le me quand o. tu as l'esprit de l'orgueil, When you have the spirit of arrogance and pride, Dada gbɔgbɔ le me o. l'esprit de l'arrogance, the spirit of arrogance and pride, Aglãdzedze ƒe gbɔgbɔ. quand vous avez tous ces mots-là, ces esprits, ces villes en vous, Saint-Esprit ne va jamais vous utiliser quand vous vivez. When you have all these things stuck up, stocked up in you, the Holy Spirit will never utilize you. Ne nu siawo katã le miame, nu ƒoɖuƒoɖu siawo, gbɔgbɔ ƒoɖuƒoɖu siawo katã le miame la, gbɔgbɔ kɔkɔe mate ŋu zã mi gbe ɖe Parce que gbe ɖe o. Saint-Esprit ne va jamais vous utiliser tant que vous vivez. Gbɔgbɔ kɔkɔe mazã mi gbe ɖe o. Because as long as you're Écrivez living, quelque part, vous n'allez jamais oublier. write it somewhere so Mi you ŋlɔ don't ɖe teƒe forget. aɖe, mi maŋlɔ be As long gbe ɖe as you're o. living, the Holy Toi Spirit will qui es never leave you. orgueilleux, You are arrogant. Ewò yi ke yɔ kple dada. Orgueilleuse. You are O yi ke yɔ le yɔ kple Dieu m'a dada. montré, Dieu m'a montré, j'ai rêvé, j'ai rêvé. Et tu te crois quand tu rêves, tu deviens prophète. Quand tu rêves, tu deviens homme de Dieu. Quand tu crois, tu crois. Je vous assure, quand vous avez l'esprit là, ce n'est pas Saint-Esprit qui vous utilise. Dieu n'est pas avec vous. I Eye assure you, you have that spirit. It's not God who's using you. You always say, "I dreamed, I dreamed. God revealed to me, God revealed to me." And He's saying this, you feel that you are a great prophet. You feel that you're a man of God. Eye ɔ miana gbɔgblɔ o Mawu ɖe nu afia meku dro aleke Mawu ɖe nu afia miawo Mawu ɖe fia afia eye mianɔ mia ɖokuiwo kpɔm be ɛ nyagblɔɖi na nyɔnuwo alo nyagblɔɖi na ŋutsuwo miaxɔ se be Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le yewo zãm vɔ mana mianya bena menye Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖe mia zãm o ke boŋ gbɔgbɔ bubue. Non, dans le rêve, là, quand la trompette sonnait, c'est moi, Jésus a pris premièrement. Et j'ai dit, Jésus, pourquoi c'est moi qui prends premièrement? Jésus dit, c'est toi qui es saint, c'est toi qui es saint. Toi, je t'ai vu, comment les démons te frappaient, tu pleurais. Mes frères, mes soeurs, même si c'est toi, fais semblant pour dire, oh, nous tous là, ah, la trompette sonnée, on n'est pas parti. Mais comme c'est une rêve, Dieu va nous faire grâce, on va se repentir sincère. Et le jour J, nous tous nous serons enlevés. Dieu aime les gens comme ça. In a dream, for example, you say the trumpet sounded, the trumpet rang, and it was only I that the Lord Jesus Christ took up. And I asked the Lord Jesus Christ, "Lord Jesus Christ, why did you only take me up?" And the Lord Jesus Christ said to me, "It is because you are holy, it is because you are righteous." And this is what you say to people. No, you should not say this to people. Instead, at least try pretending, saying, in that dream, the trumpets rang, we were all left, but the Lord Jesus Christ will have grace on us that we might also enter into his kingdom. It is people like that that God loves. Eye ame ɖe agblɔ be o ekpẽ ɖi eme ekpẽ la o mekpɔ be nye ɖeka pɛ kpoe dzo eye be o Aƒetɔ Yesu Kristo nu ka ta wònye nye ɖeka pɛ kpoe dzo o Aƒetɔ Yesu Kristo o o ɖeka pɛ kpoe le dzɔdzɔe o ɖeka pɛ kpoe dze ame zazã nam ao mi gagblɔ nene o edzi ke anɔ asiwò nye bena ɖe o nɔvinye lɔ̃tɔwo ekpea ɖi vɔa ɖe o mía dometɔ ame aɖeke meyi o vɔa Mawu la kpe ɖe mía ŋuti bena ɖe míado vevie míatrɔ le míaƒe dziwo me bena ne ekpea ɖia mía katã míate ŋu kpɔ gome le kɔkɔdzo me edzi siawo Mawu dzina ame siawo tɔgbewo Mawu lɔ̃na. L'arrogant possède la ruine Arrogance precedes destruction. Dada doa ŋgɔ na gege. Et l'orgueil possède la chute. And pride, before ruin. C'est une vérité. Nyateƒe wònye. It is the C'est une truth. vérité. Nyateƒe. It is Dieu résiste toujours les orgueilleux. Si Dieu résiste les orgueilleux, c'est le Saint-Esprit qui va venir te remplir. Jamais dans la vie. Em, God always resists those who are arrogant, those who are prideful. And if it's God who's doing it, do you think His Spirit will come in order to lead you? Mawu tsia tre ɖe dadalawo ŋuti ne enye be Mawu tsia tre ɖe dadalawo ŋuti aɖe ɖe mi xɔ se be oya gbɔgbɔ kɔkɔe Mawu ƒe gbɔgbɔ ava yɔ wo fũ ava nɔ me wa jamais gbeɖegbeɖe kura. Et il fait grâce aux humbles. And He has grace on those who are humble. Eye wowɔ ame vevi na ame yiwo bɔbɔ wo ɖokuiwo. Dieu fait grâce aux humbles. God has grace on those who are meek. Mawu wɔ ame vevi na ame yiwo bɔbɔ wo ɖokuiwo. God has grace on those who are lowly, Que Dieu nous humble. fait grâce, que chacun de nous qu'on soit humble. May God give us grace that we Mawu ne wɔ ame will vevi na mi ne ame sia ame kloe le mía dome mía bɔbɔ mía ɖokuiwo. L'humilité possède la gloire. Humility precedes glory. Ɖokuibɔbɔ doa ŋgɔ na ŋutikɔkɔe. L'humilité possède la gloire. Humility precedes glory. Ɖokuibɔbɔ doa ŋgɔ na Et le fruit de ŋutikɔkɔe. l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie éternelle. And the fruits of humility, which is in the fear of God, is eternal life. Eye ɖokuibɔbɔ kple kutsetse le Mawu mea ye nye e, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbe mavɔ me. Ne jugez point, Migadrɔ̃ ʋɔnu o. afin que vous ne soyez point jugés. So you will not be judged. Migadrɔ̃ ʋɔnu ne woadrɔ̃ mi ʋɔnu o. C'est ce que les enfants de Dieu font chaque jour. Ils sont prêts à juger. Celui qui juge son frère juge la loi de Dieu. That's what the children of God do every single day. He who judges his brother judges the law. Esiae Mawu viwo nɔ wɔwɔm edziedzi. Wobua fɔ woa nɔviwo alo wodrɔ̃a ʋɔnu woa nɔviwo. Ame si drɔ̃a ʋɔnu nɔvia la ke woa edrɔ̃a ʋɔnu Mawu ƒe se hã. Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Mais c'est au contraire. C'est au contraire. Migabu fɔ ne woabu fɔ mi o gake akpasagatɔ koe miewɔna. Do not judge so that you might not be judged. But that's what the people, children of God, they do. On the contrary, they judge their brothers, they judge their sisters. Quand on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Because with the judgment and the measure which you use in terms of judging people, the same will be used to you against you. Elabena aleke miedrɔ̃ ʋɔnu woadrɔ̃ ʋɔnu mi eye dzidzenu sia dzidzenu si ke miatsɔ adzidze nu la woatsɔe adzidze nu na mi. Au lieu de penser pour toi-même, Instead of thinking about yourself, your own Le yi situation, ke wòle na be nàbu tame ko so wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋutia, au lieu de se plaindre pour tes frères qui ne connaissent pas Christ, parce que Christ est venu donner sa vie pour le monde entier. Et la Bible nous dit 1 Jean 3, verset 16, que nous aussi nous devons donner nos vies, nos frères et nos sœurs. Combien de personnes, toi aussi tu as donné ta vie pour qu'ils aussi reçoivent la vie, pour qu'un jour ils témoignent devant Dieu que on t'a tué et à cause de ta mort, lui il a accepté Jésus. Combien de personnes peuvent dire qu'il est prêt pour mourir pour que les frères et les sœurs reçoivent la vie? Il n'y a pas. How many people are ready in order to die for their brothers, their sisters, that they might receive life, as is written in the book of John, chapter 3, verse 16? Instead of going out yourself and dying for your brothers, dying for your sister, complaining, disturbing yourself because your brothers and your sisters have not yet received Jesus Christ. How many times have you done this? That somebody might come to you and say, because he died, is the reason why I am right now, I have received life, or that right now I am saved. How many times have you done this? Eye zi nene le mia dome ame nene kɔ eɖokui ɖo anyi abe aleke Aƒetɔ Yesu sɔ eɖokui ɖo anyi bena nye kple míakpɔ agbe mavɔ. Ame nene le mia dome tsɔ eɖokui ɖo anyi ɖe nɔvia ta bena ɖe nu si ke nɔvi le wɔwɔm eya ya wɔ ya wɔ ale abe aleke Aƒetɔ Yesu Kristo wɔ ene bena enɔvia ate ŋu gblɔ be a nɔvinye hã tsɔ eƒe agbe ɖo anyi abe aleke Aƒetɔ Yesu Kristo tsɔ eƒe agbe ɖo anyi be nye makpɔ ɖeɖe o. Ame nene le mia dome le esia wɔm o. Il n'y a pas. There is none. Ame aɖeke mele o. Il n'y a pas. Ame aɖeke mele o. Il n'y a pas. There is none. Il n'y a pas. Ame aɖeke mele o. Quand on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. With the same judgment and with the same measure, it will be done back to you against you. Woadrɔ̃ ʋɔnu mi abe aleke mi drɔ̃ ʋɔnu amewo eye dzidzenu sia dzidzenu si ke miatsɔ adzidze la eya ke woatsɔ adzidze na mi. Quand on vous jugera, When we judge, quand on vous jugera Woadrɔ̃ ʋɔnu mi du jugement dont vous jugez, abe ale si ke mi drɔ̃ ʋɔnu amewo. On vous jugera. They will judge you. On vous jugera. They will judge Mon père, ma mère, mes frères, mes soeurs, on va vous juger. My brother, my sister, my father, they will judge. Enɔnye tɔnye nɔvinye fofonye woadrɔ̃ ʋɔnu mi. Comment tu juges les gens en cachette? Dieu va te juger aussi en cachette un jour. How you judge people in secrecy, God will also judge you. Aleke ne drɔ̃ ʋɔnu amewo le nugɔmea le bebeƒea Mawu hã adrɔ̃ ʋɔnu le Comment bebeƒe. vous accusez vos frères, vos soeurs en cachette? Je vous assure, je vous garantis, Dieu aussi va vous juger, va vous accuser. How you accuse your brothers and sisters in secrecy, I assure you, I guarantee you that God will also accuse you in secrecy. Aleke mi bua fɔ mia nɔviwo le nugɔme le nugɔ le mia nɔnɔewo dome le adzamea. Mawu hã pɛpɛpɛpɛ abu fɔ mi nenema pɛpɛ abe aleke miebu Et fɔ wo le ene. nom que vous attribuez à vos frères en cachet dans toutes les coins, je vous garantis que Dieu aussi va vous attribuer tous les noms que vous avez fait. Il va le faire. And all the names which you attribute, which you give your brothers and sisters in secrecy in all of the corners, God will also do the same thing. He will attribute names to you, give you names. Eye ŋkɔ yiwo katã mikɔ tea ɖe mia nɔviwo ŋuti le nugɔme le adzame la, miɖo la nye kɔtɔe bena ŋkɔ mawo pɛpɛpɛpɛ Mawu akɔ wo ate ɖe mia ŋuti ɖeka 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 ɖeka. Et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez pour les frères et les sœurs. And you'll be measured the same measure which you use to judge another. Eye dzidzenu sia dzidzenu si ke miasɔ adzidze la, eya ke woatsɔ adzidze na mi. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère? Why do you see the little thing, dust, which is in the eye of your brother? Nu ka ta nèle gbe fẽ yi ke le nɔviwo ƒe ŋku dzi kpɔm? Et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? And you don't see the big powder which is in your own eye. Eye mele desi dzom atikpo gã yi ke le wò ŋku dzi o. Toi, tu vois la paille seulement et tu cries. You only see what's in your neighbor's eye. Nèle ebe kpɔm le nɔviwo ƒe Tu ŋku dzi vois eye la nèle paille apa seulement, dzi. tu cries. Ah, il y a la paille ses yeux. Oh, il y a la paille, oh, il y a la paille, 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 il y a la paille sur ses yeux, il y a la paille, il y a la paille. Tu cries. Ebe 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 le ŋkuvi dzi nɛ ebe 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 vɔ atikpo gã lɔbɔ kpotso le ŋkuvi dzi nɛ vɔ mele kpɔm o. By seeing this in his eye, you shout, you shout, you yell, you yell, you preach, you preach. There is something in his eye, there is something in the eyes. You only do that. Mais il y a une poutre dans le tien. But there's something in your own eye. Atikpo gã aɖe le ŋkuvi dzi na wò. Au lieu de ôter premièrement la poutre qui est dans tes yeux pour mieux voir clair, tu n'arrives pas à enlever pour la poudre. Comment tu peux enlever la paille qui est dans les yeux de ton frère? Instead of first of all taking what is in your eye, that you might see well, you might see clearly in order to take out whatever is in your brother's eyes. But you are just looking at what is in your brother's eyes. How can you take it out clearly? Le yi ke me wòle na be ne nàɖe atikpo gã yi ke le wò ŋkuvi dzi hafi ate ŋu kpɔ nu mele wɔm o aɖe, aleke wɔ nàte ŋu aɖe ebe yi ke le nɔviwò ƒe ŋkuvi dzi o be hã wòakpɔ nu Ou o? comment peux-tu dire à ton frère, laisse-moi ôter une paille dans ton œil, toi qui as une poutre dans le tien, hypocrite? And how can you say to your brother, let me take out the little dust which is in your eye, when you yourself have a big thing which is in your own eye, you hypocrite? Aleke ɖati woagblɔ na nɔviwo bena o ɖe afɔ le aba dzi nam, na mɔ bena ɖe taflatse maɖe ebe le wo ŋkuvi dzi le eyi ke me wò ŋutɔ atikpo gã lokpo le wo ŋkuvi dzi mahã. Hypocrite. Ayemenuwɔla. Ôtez premièrement la poutre de ton œil. First of all, take out the beam which is in your eye. Ɖe atikpo gã le ŋkuvi dzi gbã. Et alors tu verras comment ôter la paille dans l'œil de ton frère. And you'll see how to take out the Eye beam which is in the eye of your brother. le emegbe nànya aleke nàɖe atikpo le eno alo ebe le nɔviwo ƒe ŋkuvi dzi. Vous voyez comment au jour de jugement, personne ne peut parler au ciel. Do you see how on the day of judgment Mi nobody will be kpɔ able to aleke speak to wòle them? bena le nuwuwu keke me ame aɖeke mate yi dziƒo oa. Vous voyez, Mi kpɔ aleke wòlea. quand la parole de Dieu dit ne parlez point mal les uns des autres. As the word of God says, do not speak bad about one another. Elabe Mawu nya le gblɔm be migaƒo nu, miganɔ nu ƒom tso mia nɔewo ŋuti o. Ne parlez point mal les uns des autres. Do not speak bad about one another. Miganɔ nu ƒom tso mia nɔewo ŋuti o. Frère, Brothers, Nɔviwo, celui qui parle mal d'un frère ou qui juge son frère, he who speaks bad about a brother or judges a brother, ame yi ke le nu ƒom vɔ̃tɔe tso nɔvia ŋuti alo le fɔ bum alo le fɔ bum nɔvia la, parle mal de la loi et juge la loi. speaks bad about the law and nɔ judges the nu law. ƒom vɔ̃e tso esia ŋuti eye wòbua fɔ esia hã. Celui qui parle mal de ton son frère, ça c'est non, il a péché. Non, il a fait ce crime, il a fait ça, il a fait ça. Il n'a pas cherché à l'aider à sortir dans ce péché. Mais celui qui parle mal, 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 il a fait ça, il a fait ça, il a commis ça, il a comme ça, il a adultéré, il a volé, il a tué, il a avorté, il a comme ça, il a comme ça. Tu juges la loi, tu juges la loi. He who speaks bad about his brother, saying that he's an adulterer, saying that he's an angry person, saying that he's very mean, saying that he's very harsh, saying a lot of things, saying this, saying that, not even seeking to help this person to get out of the sin which is troubling him, saying that, hey, he did this, he did that, he's a sinner, he's a witchcraft. He's no, you're speaking bad about the law. Ame ke kpɔ nɔvia dze nu vɔ me eye ke gblɔ be o ewɔ ale lo ewɔ eɖe fu ewɔ nu efifi efi gbɔn o eɖu fɛ ega titi edo ga le teƒe ya ewɔ nu aleke ewɔ ahasi ewɔ matre ewɔ nu aleke ewɔ nu aleke eye megblɔ nya ne ke ɖe nɔvia me eye gbɔ meƒo nu ƒo nɛ o aleke wòate wɔ akpɔ ɖɔɖɔɖo le eƒe agbe me o eye ne nunu ƒo wli ƒo kplokplokplokplokplo ya nya bena ne le fɔ bum alo ne tsitre ɖe esia ŋuti ne le ʋɔn drɔm Mawu ƒe se. Tu parles mal de la loi et tu juges la loi. Qui es-tu pour parler mal de la loi? Tu es qui pour juger la loi de Dieu?